C'est un jeu d'enfant. Abandon. Sur quel projet travaillez-vous en ce moment? Bien, sur un programme que j'ai appelé... C'est un jeu d'enfant. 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 Donnez-moi des mots. Donnez-moi des mots. Donnez-moi des mots. À quel point ça me fouille et ça m'écorche en dedans. Question de viande, question de chair, de corps, de contention et de constellation. Cette femme, une femme, a été nue dans le salon, s'est mise nue, à nu et a éclaté, et ce faisant a crié avec ses yeux, avec sa gorge, avec ses dents, avec son ventre, de toute sa viande éployée, déployée et répandue. Je penserai au cri de la Calas des années plus tard devant L'origine du monde de Gustave Courbet. En 1981, je dirais seulement que la Calas crie. En 1981, les fauteuils du salon sont vastes et bleus, en velours bleu. Le salon est au 7e étage d'un immeuble neuf du 13e arrondissement de Paris, entre Porte d'Italie et Porte de Choisy. Le quartier est chinois, le monde est chinois. En 1981, tout est à apprendre, à apprivoiser. La Calas aussi, la Calas surtout. Celui qui, ne sachant pas ce qu'il faisait, m'a fait écouter la Calas en 1981. Quand je dis qu'elle crie, rit. Il rit parce qu'il est bienveillant. Il ne se moque pas. Et il ne recommence pas. Il change de braquet et de crèmerie, il passe à bac. Bac est possible, d'emblée. Je suis en affinité. Ce qui m'arrive dessus avec bac, la matière sonore qui me tombe dessus est ramassée, comprimée, tenue et vibrante à la fois. Austère et jubilatoire, violemment vibrante et puissamment rassemblée dans une forme éclatante. Aussi gris maintenant qu'un vieux poteau télégraphique en bois, je me tords, me fendille et vais devenir sourd. Je n'entends déjà plus en moi le chant béatifique qui fit bourdonner le béton même comme d'amour. C'était la musique du vent, aux longs accords sévères, et je vibrais comme son juste et pur diapason. N'était-ce pas aussi parfois la musique des sphères, la nuit, sous le spectre lunaire et la démangeaison féroce des étoiles, mais en vérité, musique, alors que tout détonne, éclate, improvise son jazz à travers la supernova, le trou noir aphasique, l'amas nébuleux où l'amour naît d'un excès des gaz. Qu'ai-je donc entendu quand j'avais une bonne oreille, monter dans mes fibres depuis la terre des talus? Quelle monotone chanson, mais sincère et pareille à celle que chuchote l'herbe et qu'on n'écoute plus. Arrêtez-vous quand même un peu, con d'automobiliste, toujours pressé. Posez la main un instant sur mon fût, et puis d'une joue à l'endroit où le bois reste lisse, tremble. Voyez, je suis sourd. Si je suis sourd, je demeure à l'affût de l'espace. Au mot fil souple encore qui se balance, mesure une montagne et pèse un nuage, un oiseau. Je vais m'enraciner à la longue dans le silence, mais revenir peut-être à la prochaine floraison. Voilà.